hambai. Tei pharikhai chwng panda bwskango twrwk twrwk khe khalaisinai. Tini 27, yo, bwskang 27 tarik, 3/2024 salmari o nomination program ni bagwi kok salaima kok sanai, so bwskang salmari. Nomination 27 tarik. Hello. 27 tarik nomination ni. Tai oro to normally amono discussion tei kunu ya. Thik ache, YTF ni bwkhak YTF ni samung sadi samung. Strategy tei twi discuss, chwng puila strategy o thangsinai, abo chini YTF ni president ni puila jora rwsinai. Belai hambai, tei jotono phung kaham. Dipor kaham. Hwnkhe chini strategy tei chini bwskang parliamentary election, 19 tarik April, parliamentary election ni bagwino chwng tamo strategy tongna nangnai. Tai bahai khe kaj khainai, specially youth rok to belai kam ma khlainai. Tai amo sara tam tamo chini bwskango khlaijaknai tong, abo kaisa discussion wngnai chini EM sir song bai tai chini bwskang haste hapang BJP government rok kaisa BJP party bai kaisa swlainai tongkho. Amo samung pore bahai khe kam khlaijaknai o kamni bwtang rok bwskango tei bo khlaijaknai. Haiphano chwng chini Tipra Motha party ni tamo strategy tongnai. Chwng to tabuk accord sign khlaikha, chini tripartite accord sign wngkha, state government tai central government Tipra party bai tinta party, tinta party ni agreement wngkha. O agreement no chwng bwskango tonwi no chwng BJP government bai tabuk alliance ni digi o, alliance no hwnwi mano, jehetu ek loge se vote o chwng batainai tongo. Hwnkhe tabuk party to chwng different se, agio birodhi tongmani. Hwnkhe tabuk chini strategy bahai khe wngnai, amoni bagwi ang kisa discussion ba norok bai kisa share khainani muchungmani, ba norok theke ang idea nahana muchungmani. Karon chwng nijino pogwi thangkhe wngya, chini party no pogwi thangkhe wngya, chini songothon chwng ma tonwi no borok bai chwng kam khlainai. Tabuk o bwskang parliamentary election ni bagwi. Hwnkhe omoni pore tamo wngna abo to future to saimaya kho. Chwng o parliamentary election o chwng bongno support khlainai duita candidate, chini kwraksa candidate, haiphano symbol bongni bai bono chwng jesa khe bono chwng support khlainai, pass khlainai, parliament o ma hwnai, MP swnam ma hwnai, bo chini bagwi nai accord no implement khaithani o help khainani bagwi nai. Bubagra to sao 6 month time kaisa tongo, time frame 6 month, o time ni bisingo no implement khlainani process wngnai. To nangkhai tei 1-2 mas bisi phano nangthung, haiphano chwng implement khainani omono kaham khe focus ma khlainai. Tai chini o focus khaithani o chini MP tongwi thangkha khe, MP thangwi Delhi o thangwi kok sai mankha khe, chini o process kaisa taratari wngwi mano na hinwi uansugwi no, o je chini selection khlaijakha chini Kirti Singh, Maharani Kirti Singh Debbarma no. Hwnkhe bono bahai khe pass khlainai, tabuk chini strategy hwnkhe BJP bai chwng mili bo pass khai bo chini Tipra Mothani je warriors rok BJP wng thangkhai le abo wngliya. Chini Tipra Mothani je chini aim ma tongnai, chwng just chini implement khaina bagwi no accord no. Omoni bagwi no chwng discuss khaina hinwi tini o meeting achuk laikha, karon bwskango to chwng borok bai ekloge samung ma khlainai. Hwnkhe thaisingo ano chini o local ni Sanjit, Sanjit je BJP ni Sujit bo ano contact khlaikha, borok bai achuknani bagwi nai. Hwnkhe borok bai achukna swkang chini tamo game plan ba chwng chini strategy kaisa party ni abo discussion bisingo chwng salainai. Hwnkhe tai to kunu kok sajaknai kwrwi, chwng tini discuss ni bagwi se phaimani ba, oro kunu party ni lecture ni bagwi ya, chwng discuss khainai bwskangni parliamentary election no bahai khe chwng samung khlainani bagwi. Aswk kokno sachino, jotono kaisa hai hambai, ani kok aswk jorano. Hambai, chini president no. Oro khe chwng chini nomination date ni update ni bagwi no abono khalai sinai. Oro chini committee ni president, ang bono jora rinai, aboni yago no chwng discuss. Dipor kaham, jotono, jotono phainai. Meeting o. Nwng bwsai sajak, bo bwsai sajak. Tini oro phai manma phainai chwng tini Babu tei ang. TWF ni block president, abo Jorna Debbarma tongo. Bono belai belai hambai khe. Duita VC ni duita chairman tongo, jini oro borokno belai kheno khabakgo yapharo. Tei ang niji sabhapati tei sabhapati ni onumoti nani aro. Ang sana naima khe kok. Tal sayung katal sayung. Bubagra sama kaisa kaisa sai khna. Bubagra chwngno onek bar meeting o rihimkha, Manikya holo thangkha chwng, madam, kaka to thangmaliya. Aro clear bhabe sajak tongo, puro. Kisa dorjo nadi, uphla kaphla tang hwnwi sama kok thaiya tongo. Aro aboni meaning kaisa phano kwbangma tongo. Ang meaning nang kari naiya, sana bo naiya. Bubagra sajakma 3 mas, election after 3 mas bisingo abo ADC police twlangnai, ladies and gents, abo kaisa thangkha, ek number. Dui number o bubagra sajak tongo, buini kok ta khnadi, bisas nadi. Ang tamo khai tong, tamo khaiya, abo nwng joto swbai sai maya. Ter kok. Chwngno watwi sao, a kok nwng khai tongo. Abo dui number paikha. Ang bi short short khe kok sanai do. Borok kisa buji na. Nijini bukhukno bondo khai tongo. Lips no control khaidi. Bwkhan tongno bwkhan tongno sajak. Ang to buji paikha tamo bwkha tongno. Ang jotono sai maya. Kok wngkha nobar. Wngkha. Tei kaisa kok, abo chwng tabuk ruling party bai, mane BJP party bai chwng alliance wngkha. Alliance matlab, chwng bono jug rwkha, sahajyo se khaio. Bujikha, chini manthai mana bagwi. Ek number chini manthai se important. Bujikha, chini je manthai, chini je demand, chini je Tiprasa ni bagwi je demand tong, abo se chini odhikar, manthai. A manthai ni bagwi bubagra tam planning khai, tam technique bai chwngno saka norok tabuk BJP bai milidi. Hai diba? Bo chwng mili samung ma tanglaini aro kono walai kaijani ya. Bo Tiprasa no, bo Tiprasa no. Jotono Tiprasa. Tei chini yang aptwi bo hwna kwrwi, mo Som, mo Rupini, mo Kapeng, mo Darlong, aptwi hwnai kwrwi. Joto Debbarma chini yang. Chini yang alada alada. Hwnkhe chwng nijera nijera joto jati gusti sana thangkha, jotono kaisa borok mangsa. Hwnkhe aro kono bedabed khaiyaui, kaisano hingsa khaiyaui, samungno mili naithok khe tangna nango. Tamo chwng jeske phano taklai 2024 o tabuk chini ex CM Biplab Kumar Deb West Tripura bwsao. Bono chwng jeske phano pass khe ma rwnai MP kidi center o. Tamporai Purbo Tripura bwsaka sini Maharani Kriti Singh Debbarma. Bono ma apni khe pass khe karon bo sini bai kok sana. Bubagra kok thai sama tongo. Tabuk ang ani bai no rohorkha, ani bai Tiprasa bai kok saima. Abo chini dabi je rwthai chwngno rwya khai, ani bai no sanai ang yakarwi phai, bo phainai. Ang clear sajak, eta onyo borok no chongwi rwkhe ang saban bo phaikha. Borok kwrak khai tongo. Chini bagwi tamo minus point wngkha, chwng je manthai tongma mangla. Chini tamo dorkar, important tamo tabuk, chini je manthai, abono se manana. Party emon simple kuno important ya, ani hisabe ta. Nwng je jaga vote rwdi, vote se bwkha to phaiya, to ma rwnai. Ang nije sai mano, jotono bwkha no apting tong jotono bo. Hingke abo chwng tabuk salaini borok bai, borok bai combine meeting nai do. Tabuk BJP bai, BJP je khai tongnai, chwng Tipra Motha, ek loge meeting achuk lainai. Tang bai samung tangnai, bo planning bai samung tangnai, chwng bai khe bai senai. Tabuk board office tangnai. Tabuk eko kaisa. Board office tangkhe board office ni aro flag chini bo tongnai, bongni tongnai, mix tongnai abo. Bujikha, saijang sai khe khe, abo bare bare sana nango. Hingke abo thangkha, abo par wngkha. Tabuk rang puisa ni bepar. Rang puisa borok rwnai tangna bagwi. Chini to rang kwrwi, sorkar kwrwi, chini borok rang rw. Hai diba? Borok rwnai, borok mili samung gari gura twi rwnai, BC o tinta gari. Abo miya bo clear wngkha, bisingo tinta gara gari chwng timo khainai. Rang borok rwnai gari chwng twi khainai. Clear? Abo clear wngkha. Hwnkhe tabuk tei kaisa bong borok bo hwnano chini mwswk, bong mwswk. Abo ya. Chwng vote rwna chini important. Oro party bai je khlaiya.